פיין, איז האלט מיר דא דף צדיק ד' עמוד ב', מען דארף צוענדיגן אביסעלע די שמועס פון די פריערדיגע משנה, ס'איז געשטאנען די פריערדיגע משנה האט זיך געענדיגט אז די כיבוס, צדיק ב' עמוד ב' איז א כיבוס במקום קדוש, דארט האלט מען אונז. אז די דין פון די כיבוס דארף זיין במקום קדוש. מנין המילה תנו רבנן כיבוס במקום קדוש. שבירת כלי חרס מנין עס דארף זיין במקום קדוש תלמוד לומר כלי חרס שבו ישבר. אויך אין די זעלבע פסוק דארט ממילא איז די נושא פון מקום קדוש מריקה שטיפה בכלי חושן מנין. וויאזוי ווייסט מען אז די מריקה שטיפה בכלי נחושת וואס דאס איז די אויסשווענקן און אויסוואשן די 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 כלי נחושת אז דאס דארף אויך זיין במקום קדוש תלמוד לומר כלי נחושת בשלו מריקה שטיפה במים. Beautiful. Okay. נאך א second. Okay. זאגט די גמרא, ווי האלט מען אונז דא? פיין, ווייס איך אז אלעס דארף זיין במקום קדוש. איצטער איז אזוי, זה חומר בחטאת. דאס אז חטאת דארף כיבוס בגדים, איז א חטאת מער חמור ווי, דאס איז די חומרא פון א חטאת versus אנדערע קרבנות. גמרא ותו ליכא, והאיכא שנכנס דמה לפנים. ס'איז דא דם חטאת גייט אריין לפנים צו טון די עבודה דארט אויף די פרוכת. א יא א חטאת הפנימי. זאגט די גמרא, אונז רעדט מען פון א חטאת החיצונית וואס דארט איז דא א דין פון כיבוס בגדים, און דארט גייט די דם נישט אריין לפנים. זאגט די גמרא איז דא א אנדערע חומרא, דארט איז דא א חומרא אז שנכנס דמה לפנים איז עס פסולה. אדער ס'איז א unique דין ביי חטאת, ביי חטאת שטייט אין די פסוק וכל אשר יבא מדמה לכפר איז אז די קרבן ווערט פסול. איז דאס א דין ביי חטאת? זאגט די גמרא איצט כרבי עקיבא דאמר כל דמים שנכנסו אל ההיכל לכפר פסולים. פיין, דאס גייט דער רבי עקיבא וואס האלט אז דער דין איז נישט unique צו א חטאת, ס'איז ביי אלע קרבנות, אויב נכנסו דמן, און ממילא איז כיבוס בגדים די איינציגסטע חומרא פון א חטאת. זאגט די גמרא, ס'איז דא אנדערע חומרא, שכן מכפר על חייבי כריתות. אז ס'איז א, ס'האט א מורא'דיגע כח, ס'איז מכפר אויף חייבי כריתות. זאגט די גמרא, מ'רעדט פון א חטאת, א עולה ויורד, פון שמיעת קול. אז דאס איז נישט מכפר אויף א כרת. שמיעת קול איז איינע פון די עולה ויורד וואס דאס איז אויך די חטאת, און ממילא יא. די גמרא, ס'איז דא אנדערע מעלות שכן טעונה ארבע מתנות, ס'דארף ארבע מתנות. און יא, דאס איז א חידוש ביי חטאת. די גמרא כרבי ישמעאל דאמר כל דמים טעונין ד' מתנות. רבי עקיבא, רבי ישמעאל האלט אז אלע קרבנות דארפן האבן ארבע מתנות. זאגט די גמרא, אבער אבער אפילו לויט רבי ישמעאל, א חטאת איז unique אז דאס איז אויף ד' קרנות, א אנדערע דארף האבן ארבע מתנות אויף צוויי קרנות, ס'איז שתיים שהן ארבע, נאר תחום האלט נישט שתיים שהן ארבע איז איין זריקה אויף די קנה און דאס ווערט שתיים שהן ארבע, און רבי ישמעאל האלט אז די שתיים שהן ארבע דארף זיין באזונדער אויף דעם, באזונדער אויף דעם, באזונדער אויף דעם, באזונדער אויף דעם. אבער ווייטער לויט רבי ישמעאל, אלע קרבנות אפילו זיי האבן ארבע מתנות איז נאר אויף שתי קרנות, אבער אפילו לויט רבי ישמעאל א חטאת איז unique איז דארף זיין ארבע מתנות און ארבע קרנות. זאגט מרא ס פיין, anyway, לטעמיך, הא איכא קרן, הא איכא אצבע, הא איכא חידה, איז דא כל מיני מעלות אין די אופן המתנות וואס דאס איז unique ביי א חטאת. אלא חד, מתרי תלתין חומרי נקט, פיין, ס'איז דא א חטאת איז unique, ביסט גערעכט בעצם מ'קען יעצט צוריק גיין, ביסט גערעכט א חטאת איז unique און מ'ברענגט דמה לפנים, א חטאת איז unique אז ס'איז ס'איז מחמיר ס'איז מכפר אויף חייבי כריתות, האט ד' מתנות, חידוש של קרן, אצבע, כל מיני מעלות, און נאך איינע פון די מעלות איז אז ס'איז טעון כיבוס בגדים, זאגט די הייליגע משנה, בגד שיצא חוץ לקלעים איז אזוי, ס'דא דא א פראבלעם, אונז האבן יעצט געזען אין די פריערדיגע משנה, און מ'האט אפילו היינט געלערנט די גמרא וואס ברענגט די מקורות אין די פסוק, אז די כיבוס מריקה שטיפה און שבירה דארפן אלע זיין במקום קדוש. איז again, די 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 וואס די וואס די סיבה פון די כיבוס? וואס די סיבה פון די פון די אלע זאכן? די סיבה איז ווייל ווייל האסט דם חטאת, אדער די האסט א כלי וואס מ'האט אין דעם געקאכט בשר חטאת, איז די איז ס'טאר נישט דם פון א חטאת טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה, right? דם חטאת וואס איז ראוי להזאה ווערט פסול ביוצא, so אפילו דאס גייט מען נישט שפריצן אפילו מען האט שוין געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, אבער מען טאר נישט, די דם טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה, און די האסט א כלי וואס האט בליעות, ס'האט בליעות פון א חטאת, וואס מ'האט געגעסן אין דעם א קרבן חטאת, מ'האט געקאכט אין דעם א קרבן חטאת, איז דאס טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה. און וועגן דעם דארף מען עס קאכן, מען דארף עס אויסשווענקן און אויסוואשן מיט הייס וואסער, מיט קאלט וואסער, און. מען דארף עס טון אין די עזרה, ווייל ס'טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה. די וואסער גייט אריין אין די drain. צוזאמען מיט אלע בלוט פון אלע קרבנות, אמר רבי. יעצט אזוי. ניין אבער פון דארט, meaning ווען מ'האט. אין די אמה. Right, so ס'איז דארט אויך אריינגעגאנגען. איז אזוי, וואס איז געשען אבער, א בגד שיצא חוץ לקלעים, א בגד וואס מ'האט ארויסגענומען פון די עזרה, די הלכה איז נכנס, ברענגט מען עס צוריק אריין און מכבס במקום קדוש, וואס איז אויב נטמא חוץ לקלעים יעצט קען מען עס שוין נישט צוריק אריינברענגן, ווייל מ'טאר נישט אריינברענגען א טמא'נע זאך אין די עזרה, וואס? ס'איז דא דא א בגד, ס'איז דא דא א העמד, די העמד האט א stain פון א חטאת, די הלכה איז מ'דארף עס אויסוואשן אין די עזרה, ס'איז ארויסגענומען די עזרה, ברענג עס צוריק אריין. וואס איז געשען ווען דו האסט ארויסגענומען איז טמא געווארן יעצט קענסטו נישט אריינברענגען ווייל מ'טאר נישט אריינברענגען א טמא'נע העמד אין די עזרה, און די הלכה איז קורעו, צערייסט די בגד, און די הלכה ביי א כלים איז אז ווען מ'צעברעכט א כלי, ווען ער ווערט אויס די פריערדיגע כלי וואס ער איז געווען, ווערט ער טהור. איז אויב אזוי די stain איז נאך דא, און טמא איז ער שוין נישט, ממילא איז perfect. יעצט מכבסו במקום קדוש, כלי חרס שיצא חוץ לקלעים, נכנס ושוברו, אפילו עס איז ארויס ברענג עס צוריק אריין, במקום קדוש, נטמא חוץ לקלעים, איז נוקבו, מאכט מען א לאך, און דעמאלטס ווערט ער טהור פון די טומאה וואס ער האט געהאט, און ממילא נכנס ושוברו במקום קדוש, קען די שבירה פון די כלי חרס זיין במקום קדוש, כלי נחושת שיצא חוץ לקלעים. א כלי נחושת, נכנס ברענגט מען צוריק אריין, און מורקו ושוטפו במקום קדוש מאכט מריקה שטיפה בפנים, נטמא חוץ לקלעים קען מען נישט צוריק אריינברענגען, פוחתו איז מאכט מען עס ווייניגער, כאילו מען מאכט עס אויס כלי, ונכנס און מורקו ושוטפו במקום קדוש. איז די גמרא גייט פרעגן א קשיא אויף אלע דריי די cases די זעלבע קשיא, און דאס איז ממה נפשך. פארוואס ווילסטו עס אריינברענגען במקום קדוש? ווייל ס'דא א דין, די תורה זאגט אז די בגד דארף מען מכבס זיין במקום קדוש. די פראבלעם איז אויב גייסטו עס צערייסן, האסטו נישט צוריק אריינגעברענגט די בגד במקום קדוש. די דין כיבוס איז דא אויף די בגד. די רגע דו צערייסט עס איז ער אויס בגד, אויב איז ער אויס בגד האט ער נישט קיין מצות כיבוס. מתקיף לה רבינא, קורעו, בגד אמר רחמנא ולאו בגד, יעצט איז שוין נישט קיין בגד. אין אנדערע ווערטער, דו גייסט אדער דארפן מוותר זיין אדער אויף מקום קדוש, meaning דו גייסט מאכן די כיבוס בחוץ, אדער אויף די בגד. אבער בשעת ווייל די דין תורה פון מאכן כיבוס אויף א בגד בפנים, דאס גייסטו שוין נישט האבן אויב איז נטמא געווארן בחוץ. פאר זייער א simple reason. ווייל whatever you going to do, עס ארויסצונעמען פון די status פון די state פון טומאה, גייט עס לכאורה ארויסנעמען פון די status פון א כלי און פון א בגד, right? ווייל פארוואס איז ער געווארן אויס מקבל טומאה? נישט מקבל טומאה, פארוואס איז זיין טומאה ארויסגעפלויגן פון אים? ווייל ער identify ט שוין נישט אלס א בגד. יא, די צוויי זאכן זענען געבינדן. וואס איז רבינו קורא בגד אמר רחמנא ולא בגד היא. גמרא דמשייר בגד המפורס. So, basically, אז ער וואס ער טוט איז אזוי. דא דא א בגד, דא דא א העמד. די העמד גייט ער צערייסן. צערייסט עס ווערט עס אויס העמד. אבער ער לאזט נאך יא צערייסן די לענג. So די העמד גייט נאך זיין connected אונטן אין א פלאץ וואס איז גרויס גענוג אז למה שם בגד, אז די bottom part קען מען מאכן דערפון א א מפורת, א סידור פארן קאפ, א turban, right? So א העמד איז עס שוין נישט, און ממילא די טומאה וואס ער האט באקומען אלס העמד איז אוועקגעפלויגן, און יעצט איז ער טהור, און א מפורת איז ער נאך, ממילא האט ער א שם בגד. זאגט די גמרא אויב אזוי, זאגט די גמרא ואמר רב פפא, איני ואמר רב הונא, לא שנו, דאס אז אויב מען צורייסט א בגד ווערט ער אויס בגד. אלא דלא שייר בכדי מפורת, אבל שייר בכדי מפורת חיבור הוה. און אויב ס'איז א חיבור, פשט איז אז דער בגד איז נאך טמא, אויב דער בגד איז נאך טמא ווי קענסטו אים צוריק אריינברענגען אין די עזרה, האסט גארנישט אויפגעטון מיט אים צורייסן. זאגט די גמרא ניין, דאס אז ער איז נאך טמא איז א דרבנן. אבער מדאורייתא אז ווען דו צערייסט א העמד און ער איז שוין נישט functional אלס א העמד איז דעמאלטס איז ער טהור. איי און און אויב און אויב איז ער נאך גרויס גענוג אז ער קען serve ן אלס א בגד פאר עפעס אנדערש האט ער א שם בגד און ממילא האסטו מכבס געווען די בגד במקום קדוש. איי רבינא זאגט אז אויב שייר בגד המפורת איז ער נאך אלץ טמא, דאס איז טומאה דרבנן ס'איז נישט טומאה דתורה ס'איז גזירות אבער ס'איז נישט די עכטע זאך. כלי חרס שיצא. זאגט די גמרא. אויב דו האסט עס צעבראכן, איז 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 כלי אמר רחמנא ולא כלי. גמרא שנקב בשורש קטן. so די כלי חרס, מען מאכט א פיצי וויצי לאך. און די קליינע לאך איז פשט אזוי, אויב מען האט עס גענוצט פאר דעם, פאר קליינע seeds, און די seeds גייען יעצט ארויספאלן, איז יעצט איז געווארן טהור, so עס איז געווארן טהור פון די טומאה, אבער א שם כלי איז עס נאך, ווייל דו קענסט אריינלייגן אנדערע, קענסט אריינלייגן עפלעך דארט, right? so, איך בין נאר, איך בין נאר מסופק, איך בין נאר מסופק, לכאורה רוב כלים וואלט עס טאקע נישט געהאלפן פאר. אה? ניין, אויב ס'איז נאר ניקב בשורש קטן, אויב ס'איז נאר אזוי פיצי די לאך, איז עס, אויב האב איך פריער געהאלטן עפלעך אין דעם, גייט עס נישט ווערן טהור אויב איך מאך אזא קליינע לאך. ס'דארף זיין כמוציא רימון. so, so סיי קומט ער דא? so קומט אז מ'רעדט טאקע פון נאר אזא כלי, אבער זאגסט מיך נישט וואס איך דארף טון מיט אנדערע כלי. אה. זעט זיך אויס. אה. און רשי זאגט גם כלי חרס איכא למימר דנוקבא דמתניתין במוציא משקה לטהור ועדיין כלי לקבל זיתים. טאמער. פשט איז אזוי. אבער וואס האב איך, עס מאכט שוין נפקא מינה וואס איך האב עס געהאט גענוצט פארדעם? פשט איז אזוי. איך האב נישט מיין פראבלעם, מיין פראבלעם איז אזוי, איך האב יעצט א כלי, א כלי חרס. וואס איז די function פון די כלי חרס? די function, וואס? ניין, מאך נישט soup, דו מאכסט א convenient אוקימתא. ניין, איך לייג אריין אין דעם עפלעך. so, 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 ס'זעט דא, ס'פשט אזוי. מ'גייט נעמען, דארפן נעמען די גמרא און apply ען אויף יעדע זאך. basically אין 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 וועלכע מסכת איז עס? וועלכע מסכת איז עס? כ'דענק אפילו נישט וועלכע מסכת עס איז. מכשירין? טהרות? כ'דענק נישט. אז יעדע כלי ווערט טהור אויף א אנדערע, right, האסט א לאך. די דין ביי א כלי איז אז א כלי איז נאר, האלט נאר די טומאה ווען ער, ווען ער איז א כלי. so ער ווערט אויס כלי, איז דאס. יעצט די שאלה איז, so right, so יעצט ווען דו האסט א כלי, די כלי, די כלי וואס איך האלט דא, יא לאמיר זאגן ס'וואלט געווען געמאכט פון חרס אדער עפעס איז טאקע א כלי, דאס איז נישט קיין כלי, ס'איז בכלל נישט מקבל טומאה ווייל ס'איז disposable. אבער אויב דאס וואלט געווען א דאס, so דאס איז א משקה, איז א מוציא משקה איז ממש א פיצי לאך, יעצט אויב דער כלי איז אוועקגעשטעלט צו האלטן אין דעם זיתים, איז נאך אלץ איז די טומאה נישט אוועקגעגאנגען. so וואס מ'גייט דארפן איינזעצן די גמרא איז אזוי, אז whatever דער כלי האט functional געווען, דארפסטו מאכן די לאך וואס עט עס מאכן אויס פון פריער, אבער עט נאך אלץ האלטן די טומאה פאר whatever טומאה איז גרעסער פון אים. right? so אויב מ'האט דאס געהאלטן אין דעם seeds ביז יעצט, זאלסטו מאכן א לאך וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס seeds וועט עס שוין נישט האלטן, אבער פירות וועט עס האלטן. יא, so ס'איז דא כל מיני brackets, so דאס איז אייביג דארף מען ארויפרוקן א bracket, so ס'וועט ווערן אויס כלי לגבי וואס ס'האט פריער געהאט ממילא עס ווערן אויס טמא, אבער ס'זאל נאכאלץ זיין א שם כלי פאר די נעקסטע level. זאגט די גמרא די נעקסטע זאך, כלי נחושת פוחתו, זאגט די גמרא פוחתו איז געמאכט אויס כלי, ולאו כלי, זאגט די גמרא דרצף מרצף, איך האב עס צוריק געמאכט א כלי, so איך מאך עס אויס כלי, א כלי נחושת קענסט דאך טון וואס דו ווילסט. כלי חרס די פראבלעם איז אז עס דארף שבירה און ממילא ס'איז finished מ'קען עס שוין נישט צוריק מאכן אבער א כלי נחושת איז האסט א שטיקל נחושת מאך עס אויס כלי מאך עס צוריק כלי וואס איז א גרויסע פראבלעם בייג עס אהין און בייג עס צוריק. אמר ריש לקיש מעיל שנטמא, דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם, מעיל איז דא א לאו אין די תורה ולא יקרע, ס'טאר זיך נישט צורייסן, איז אויב אזוי, so any אנדערע בגד וואס ווערט טמא אינדערויסן, וואס זאל מען טון? צורייס עס, ברענג עס אריין, האסט א כתונת תשבץ, האט זיך צוריסן, ער האט זיך טמא געווארן אינדערויסן, רייס אים צוריק כדי מפורס לאז איבער, און ברענג אים צוריק אריין. אבער די מעיל איז אזוי, מעיל שנטמא, וואס איז די עצה? מכניסו בפחות משלש על שלש. so מען ברענגט נאר אריין אויף אמאל פחות משלש על שלש, פחות משיר, ביי די טיר פון די עזרה. ביי די טיר, איך לייג אריין פחות משלש על שלש, איך וויש עס אפ, איך וואש עס אפ, און נאכדעם ברענגט מען אריין נאך אביסל שלש על שלש, יעצט אביסל funny, ווייל א בגד וואס איז, וואס מיינט שלש על שלש? שלש על שלש איז די שיעור וואס א בגד איז נישט מקבל טומאה אויב איז ווייניגער ווי שלש על שלש. יעצט, א בגד וואס איז מער פון א שלש על שלש, איז יעדע part דערפון טמא, right? נישט נאר א שלש על שלש דערפון איז טמא, נאר זעט זיך אויס אז די איסור פון אריינברענגען א בגד טמא אין די מקדש איז א שם א בגד טמא טאר מען נישט. איך מיין איך האב נישט אריינגעברענגט א בגד, איך האב נאר אריינגעברענגט שלש פחות משלש שלש. זאגט ער פארוואס? זאגט ריש לקיש מסביר, ס'איז נישטא קיין אנדערע עצה ווייל משום שנאמר לא יקרע. מוסיף רב אדא בר אהבה, העבים והרכין, זייער דיקע בגדים, אדער געוויסע ראקען פעלט, זאגט רשי, so basically שטיקלעך סחורה וואס איז נישט געוועבט, אזעלכע דינע שטיקלעך סחורה וואס זענען נישט געוועבט, איז די הלכה איז, אין בהם משום שלש על שלש, זיי די טומאה די שיעור איז גרעסער פון שלש על שלש, איז אויב אזוי באדערט פאר רב אדא בר אהבה, פארוואס דארפסטו דיך משוגע מאכן שלש על שלש, אויב די שיעור איז כ'מיין 12 אצבעות און 12 אצבעות, איז דעמאלטס קענסטו אריינברענגען ביז 12 אצבעות 12 אצבעות, איז איז קענסטו אריינברענגען אסאך מער. זאגט גמרא דאס, ווען ווען איז די דין אז עבים, יא די מעיל איז עבה, ווייל ווייל יעדע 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 שטריק וואס מ'האט געוועבט איז געווען געמאכט פון 12 שטריק, so זייער א דיקע texture, זייער א דיקע בגד, איז אזא בגד וואס די שיעור טאקע איז בעצם 12 ביי 12, דאס איז נאר ווען דו האסט א patch, האסט א patch פון שלש על שלש וואס איז אזוי דיק, איז נאכנישט מקבל טומאה, פאר אים דארפסטו עס זאל זיין י"ב על י"ב. אבער ווען דו האסט א ריזיגע בגד, דאס איז part פון עפעס וואס איז שוין מקבל טומאה, איז דעמאלטס איז שוין איז די שיעור שלש על שלש. אגב עבין חשיבי. זאגט די גמרא, איז דא די אנדערע פראבלעם, דאס איז א פראבלעם וואס איז אין גאנץ כיבוס ביז יעצט. אונז האבן געשמועסט ביז יעצט אז ס'דא כיבוס, ס'דא א מצוות כיבוס. די מצוה פון כיבוס דארף האבן געוויסע געוויסע chemicals. וועלכע chemicals? זיבן סממנים. זיבן סממנים. יעצט שפייעכץ איז איינער פון זיי, מי רגליים איז איינער פון זיי, נתר, בקיצור פארשידענע זאכן. די פראבלעם איז, מען זאגט יעדן טאג צוויי מאל א טאג at least, אז אין מכניסין מי רגליים במקדש, מפני הכבוד. און די פראבלעם איז, אז די כיבוס, ווי קענסטו מכבד זיין במקום קדוש, לכאורה, אין מכניסין מי רגליים במקדש. ניין, מען, ניין, ס'דארף זיין די זיבן. יעצט לאמיר זען. זאגט גמרא ובעי שבעה סימנים, דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, דם חטאת, ומראות נגעים, צריכים שבעה סממנים. ותניא, אלא שמנכנס מי רגלים במקדש, מען טאר נישט אריינברענגען מי רגלים במקדש, וכי תימא דמיבלעי בהדי שבעה סממנים. אפשר מי רגלים אליין טאר מען נישט אבער אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן מעג מען יא, so מען מאכט א mixture פון אלע שבעה סימנים, ומעביר להו כולהו כחד, און ווען מען לייגט אלע ארויף צוזאמען אויף איין מאל והתנן העבירן שלא כסדרן, אויב מען נעמט די זיבן סממנים נישט אויף די ריכטיגע סדר, או שהעבירן שבעתן כאחד און מען האט אלע געמאכט צוזאמען, לא עשו ולא כלום מען האט גארנישט אויפגעטון מען דארף מאכן על הסדר איינס נאכן צווייטן, וכי תימא דמיבלעי בהדי חד מסממנים, אפשר האסטו געלייגט די מי רגליים מיט נאך איינע פון די סממנים, נישט מיט אלע צוזאמען. וואס? ניין, מען דארף עס apply ען אויף די בגד איינס נאכן צווייטן. יא. וצריך לכסכס שלש פעמים כל אחד ואחד. מען דארף רייבן די בגד דריי מאל מיט יעדע איינצעלע סממנים באזונדער. איז אויב אזוי נישט קיין שום עצה. זאגט די גמרא אלא דמיבלעי ברוק טפל. דאמר ריש לקיש רוק טפל צריך שיהא עם כל אחד ואחד. so ריש לקיש זאגט אז רוק טפל דארף גיין צוזאמען מיט יעדע איינס פון די. רוק טפל איז שפייעכץ ווען איינער וואס האט גארנישט געגעסן יענע טאג איז רוק טפל דארף גיין מיט אלע זיבן ס'איז איינע פון די זיבן סממנים און מ'דארף לייגן רוק טפל מיט אלע אנדערע זעקס און ממילא היות מ'האט דא געלייגט רוק טפל מ'האט עס אריינגעברענגט אין בית המקדש נאכדעם וואס מ'האט שוין אריינגעלייגט די רוק טפל און ממילא איז נישט קיין פראבלעם ווייל די איסור פון מי רגליים איז נאר מי רגליים אליין און דא איז געווען עפעס אנדערש אויך. פיין יעצט גיימיר רעדן וועגן בריקה שטופה. יא אבער אויסגעמישט אלע. איז basically איז די תירוץ ווי פריער, נאר די גמרא זאגט אז דאס אז מיבעלי בד אחד דאס איז נאר אלע אנדערע חוץ הרוק טפל. די איין דף דא, וואס איז דא ערגעץ אביסל מער ווי א דף, וואס ער האט זיך דא אריינגעגאנגען מיט מסכת זבחים איז נוגע, און איך קען דיר נישט זאגן וויפיל סוגיות ס'איז נוגע אזוי, ס'איז נוגע אין הלכות הגעלת כלים מורא'דיג שטארק, so ממילא אין הלכות פסח, ס'איז נוגע אין הלכות שבת, ס'איז נוגע אין הלכות תערובות, בשר בחלב, און ווי נאך? דאס קומט גלייך to mind, דאס זענען, אבער ווען איך זאג נוגע מיינט עס אז עס איז ground zero, איך מיין דאס איז די סוגיא פאר פאר tremendous אסאך דאס, און דאס איז די סוגיא פון בליעות. פיין, לאמיר גיין. ממש איין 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 בלאט, ס'איז נישט אזויפיל. יא. זאגט די הייליגע משנה, די דין פון מריקה שטופה, אחד שבישל בו ואחד שאירע לתוכו רותח. so וועלכע כלי איז מחיוב מריקה שטופה? א כלי, וואס מיינט מריקה שטופה? מריקה שטופה מיינט מ'שווענקט עס אויס מיט הייס וואסער און מיט קאלטע וואסער. איז יעצט איז אזוי, אחד שבישל בו, א כלי וואס מ'האט געקאכט אין דעם, ואחד שאירע לתוכו רותח, מ'האט אריינגעגאסן אין דעם כלי קאכעדיגע קאכעדיגע liquid. יא so לאמיר זאגן דו מאכסט א א דו קאכסט קאכסט א סופ אדער קאכסט א שטיקל פלייש, דארף נישט זיין א סופ, קאכסט א שטיקל פלייש, קאכסט א שטיקל פלייש, א חטאת, so מאכסט א סופ, ס'דא די קודש, ס'דא די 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 אלע כהנים, און מ'האט דאך א ריזיגע חטאת וואס מ'דארף דא צוטיילן מיט דעם עולם, so פארשידענע חלקים גייט מען בראטן, פארשידענע חלקים פון די פלייש גייט מען קאכן, פארשידענע חלקים גייט מען מאכן א גרויסע stew, right? טוט זיך מיט א איז so וואס איז אויב איך האב א סופ לאמיר זאגן, אדער האסט any הייסע קאכעדיגע liquid וואס קומט פון א געקעכטס פון א חטאת, און דו לייגסט ארויף אויף א טעלער פון א כלי ראשון, גיסט עס ארויף אירע לתוך רותח, דו גיסט ארויף אויף די טעלער רותח, איז ער מחיוב אין שבירה אדער מריקה שטופה. אחד שבישל בו ואחד שאירע לתוכו רותח. אחד קדשי קדשים ואחד קדשים קלים, דאס איז שוין נישט unique ביי א חטאת. איז אחד קדשי קדשים ואחד קדשים קלים, טעונין מריקה שטופה. רבי שמעון אומר, קדשים קלים אין טעונין מריקה שטופה. פיין. יעצט רשי פרעגט זייער א גוטע קשיא. רשי פרעגט, no problem, עס דארף נישט האבן די דין מריקה שטופה קדשים קלים. איך פרעג דיך א שאלה. האסט דא א טעלער. דער טעלער האט בליעות פון א קרבן שלמים, פון א שלמים. און נאך פינף שעה גייט די בליעות ווערן נותר. וואס טוסטו פאר דעם? so לויט די חכמים דארף איך מאכן מריקה שטופה אויף דעם. so ממילא די point פון די מריקה שטופה איז אז פאר די טעלער ווערט נותר, וואס דעמאלטס וועל איך האבן א כרת טעלער אין מיין הויז, איז דעמאלטס וואס גיי איך עס אויסוואשן און אויסשווענקן, איז דא א דין אין די תורה, די תורה זאגט מאך זיכער אז אלע דיינע טעלערס און אלע דיינע אויווענעס און אלע דיינע זאכן וואס דו האסט געהאט אין דעם קדשים פאר ס'ווערט נותר, קאכסטו עס אויס, דו וואשסט עס אויס. לויט רבי שמעון וואס דאס איז נאר דא א דין ביי קדשי קדשים, וואס וועט זיין ביי קדשים קלים? עס דאך האבן בליעות און נותר אין אלע דיינע טעפ. זאגט רשי, ניין, אוודאי רבי שמעון איז מודה אז איך דארף עס אויסשווענקן, איך דארף עס אויסוואשן, נאר עס איז דא א מריקה שטובה דארף עס דווקא זיין אין וואסער, דאס וועסטו קענען טון אויב די גאנצע point איז ארויסצושלעפן די בליעות, איך וועל ארויסשלעפן די בליעות מיט הייסע וויין. פיין, no problem, שלעפט ארויס מיט הייסע וויין. און דער דין אבער פון מריקה שטובה דארף זיין מריקה שטובה במים, דער דין זאגט רבי שמעון איז נאר דא ביי קדשי קדשים נישט ביי קדשים קלים, זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן אשר תבשל בו, אז מען האט געקאכט אין דעם ער איז מחיוב מריקה שטופה, אין לי אלא שבישל בו, עירוב לתוך רותח מנין, וויאזוי ווייסט מען אז מען האט אריין געגאסן עירוב כלי ראשון, וויאזוי ווייסטו אז אויכעט, יא? וואס? כ'הער נישט. ניין, נישט נישט רותח. עירוב כלי ראשון מיינט אז דו האסט א טאפ, האסט רותח. יא, דו האסט דא א הייסע, האסט א הייסע טאפ פון די פייער, און דו גיסט אריין פון די הייסע טאפ אריין אין א bowl, דאס הייסט עירוב לתוכו אין די צווייטע bowl רותח פון די ערשטע, פון די ערשטע, דאס הייסט אין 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 הלכה הייסט דאס עירוב כלי ראשון. איז וואס די הלכה? עירוב לתוכו רותח, וויאזוי ווייסט מען אין די פסוק אז דאס איז מחיוב מריקה שטופה תלמוד לומר ואשר בו ישבר. און נישט אשר תבושל, דארף ארויסנעמען די תבושל, אשר בו ישבע. פיין. בורא בחמין. תלוי באויר תנור מאי. okay. איך האב דא א שטיקל חטאת. עס א תנור איז א כלי חרס, און איך האב יעצט, וואס? א תנור. יעצט, איך האב נישט געלייגט די פלייש אויף די תנור, איך האב עס געהאנגען אין די אויר התנור. so יעצט איז איז אזוי, בליעות אין די ווענט פון די תנור איז נישט דא, right? ווייל עס ווערט נישט בליעה אין די ווענט ממשות פון א חטאת, פון א קדשים. איז די גמרא שאלה איז אזוי, בורא בחום, תלוי באויר תנור מאי, א בישול ובליעה דקפיד רחמנא, ווען זאגט די תורה מען דארף האבן מריקה שטיפה אדער שבירה? דאס איז דווקא בישול ובליעה, צוויי זאכן, עס דארף האבן סיי בליעות, און סיי עס דארף זיין בישול, און עס דארף זיין אז אז מען האט געקאכט אין דעם. או דילמא, א בישול בלא בליעה אויך, און ממילא היות דא איז געווען בישול אפילו עס איז נישט געווען קיין בליעות, איז ווייל ס'איז תלוי באויר התנור וואלט נאך אלץ געדארפט האבן די דין פון אשר בו ישבע. אמר רבא, תא שמע, אחד שבישל בו ואחד שאירע לתוך רותח. אה, איז זעסטו אז אירע לתוך רותח איז דאך נישט בישול. די bowl וואס האט די וואס האט די נישט chicken soup, די meat soup, וואס ער האט עס באקומען פון רותח, ער, עס, מען האט נישט געקאכט אין די טאפ. ס'איז נאר אירע לתוך רותח, ער האט בליעות. נו, איז זאגט ער אזוי, אויב בליעה בלא בישול, אויב בליעה בלא בישול זעסטו איז די תורה מקפיד אויף, איז אויב אזוי בישול בלא בליעה אויכעט. וואס? בישול בלא בליעה איז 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 תלוי באויר התנור. איז אויב אירע לתוך רותח ווען דאס איז בליעה בלא בישול איז די תורה מקפיד אויף, איז די תורה מקפיד לכאורה אויכעט אויף פארקערט אויף בישול בלא בליעה. זאגט מיר ניין, וואס האקסטו אין קאפ? דאס איז זיכער אז בישול בלא בליעה איז ווי זעמער עס דא? גמרא בליעה בלא בישול לא קמיבעיא לן כי קמיבעיא לן בישול בלא בליעה מאי? ס'איז פשוט אז אויב האט ער actual physical בליעות איז זיכער אז קפיד רחמנא. דו גיסט אריין דא הייסע קאכעדיגע soup א עירוב כלי ראשון און וואס גייט געשען דא איז אז דו האסט בליעות אין די כלי און דו האסט בליעות אין די כלי פון פון soup, איז זיכער דארפסטו מאכן מריקה שטופה. די שאלה דא איז אויב תלוי באויר התנור, איך האב נישט קיין אנונג צו ס'איז דא איז נאר דא בישול, נישטא קיין שום בליעות, אויב נישטא קיין שום בליעות איז אפשר די תורה נישט מקפיד אויף דעם. תא שמע. דאמר רב נחמן בר רב אביה. תנור של מקדש של מתכת היה. די תנור אין די בית המקדש דארט מען קאכט די ברויט, דארט מען קאכט די עסן, דאס איז געווען געמאכט פון אייזן. פארוואס? איז געמאכט פון אייזן מען זאל עס קענען כשר'ן מען זאל נישט דארפן צוברעכן. יעצט, ואי סלקא דעתך, בישול בלא בליעה לא קפיד רחמנא. איז נעביד של חרס. זאגט ער איך פארשטיי נישט, פארוואס דארף מען מאכן א א אויוון פון אייזן, מאך עס פון מאך עס פון כלי חרס, על כרחך די סיבה וואס איך מאך עס פון אייזן איז ווייל אייזן קען מען כשר'ן, מען קען עס אויסקאכן, און א חרס דארף מען צוברעכן. איז basically אין די בית המקדש וועט מען אייביג דארפן, אייביג גייט ווערן נותר און אייביג גייט ווערן problems, איז וועגן דעם זאל מען עס קענען אויפהייצן און אויסקאכן די בליעות. לויט דיך אז בישול בלא בליעה איז נישט קיין פראבלעם, איז אויב אזוי א אויוון בעצם די וועג ווי אזוי ער באקומט זיין, די וועג ווי אזוי מען קאכט אין א אויוון איז דורך אן קיין בליעות, איז אויב אזוי וואס גייט דיך אן, וואס גייט דיך אן אויב עס איז חרס, לאז עס זיין חרס, מען קאכט נישט אין דעם, ס'איז נישט קיין טאפ, ס'האט נישט קיין בליעות. על כרחך, פון דעם אז ס'איז דארף אז ס'איז מתכות, איז ווייל בישול בלא בליעה איז אויך קפיד רחמנא. און וועגן דעם איז געווען שם מתכות זאגט מען ניין ס'איז נישט אמת, ס'איז דא זאכן וואס איז יא דא בליעות, כיוון דכשיירי מנחות דארף יושם בתנור, וכי בישול בליעה עובדינן של מתכות. ברויט, וויאזוי קאכט מען ברויט? מ'איז מדביק אויף די כותלי התנור. און וועגן דעם איז דאס די האט יא זיין בליעות. און די שיירי מנחות גייט דאך ווערן נותר אין אפאר מינוט און מארגן. איז וועגן דעם איז וועגן די שיירי מנחות דעמאלטס איז דא בישול מיט בליעה. וועגן דעם האט מען געדארפט מאכן של מתכות און נישט קיין ראיה either way. ושלום.